gwi bawng lup hpe e ten jaw sai hku re. Lang mi bai htawn tsun lu na re majaw, Karai Kasang na chyeju hpe shakawn ai. Nye na mungga gaw nye na matut manoi mungga rai nga ai, Tara Jahprang laika, dai bat gaw daw kaba 19 de rai ga ai. Ga baw hpe gaw, shingbyi shara, shingbyi shara ngu gaw mahta re na, anhte jawm n-gun la na matu re ngu. Anhte Tara Jahprang laika hpe yu dat ai shaloi, idaw masum hku na mu lu ai. Lai wa sai ten na kalang tsun sai, bai dum na matu rai ga ai. Daw 1, daw kaba 1 kaw na daw kaba 3 gaw, lai wa sai aten na Karai Kasang hpe, Karai Kasang a chyeju hpe bai dum na matu re. Daw kaba 4 kaw na daw kaba 26 du hkra gaw, 27 du hkra gaw, anhte hkan sa hkan nang ra ai tara ni hpe Karai Kasang jaw ai lam rai nga ai. Dai kaw na daw kaba 28 kaw na ngut ai daw kaba 34 du hkra gaw, Karai Kasang jaw ai tara ni hpe hkan sa yang, anhte hkam la lu na chyeju, n hkan sa yang, Karai Kasang jaw ai dingnye ngu ai lam hpe Karai Kasang tsun da ai lam hpe mu lu. Ya dai ni anhte Karai Kasang a chyeju san san hte sha asak hkrung ai ngu anhte tsun ai shaloi, chye na ra ai lam nga. Israel amyu sha ni a asak prat hpe yu ai shaloi, daw Egutu kaw na Sina bum lagaw du hkra, shanhte hpa tara hpe mung n hkan ra, hkan na matu tara Karai Kasang n jaw da. Karai Kasang gaw jaw ai lam langai sha nga ai, dai gaw chyeju re, chyeju san san hte sha asak hkrung lu ai. Rai timung, Sina bum lagaw du ai kaw na, ya daw kaba 19, Hkanan shang na ga jarit aten, Hkanan shang ngut ai hpang aten du hkra, hkan sa hkan nang ra ai tara ni hpe Karai Kasang azing ayang jaw ai lam hpe mu lu. Dai hpe yu yang, dai ni Karai Kasang a chyeju san san re ngu ai shaloi, dai ni anhte a asak prat hta Karai Kasang a mauhpa chyeju nga i nga, nga ga ai. Israel amyu sha ni a asak prat hta nga ai zawn, anhte a asak prat hta mung nga. Rai timung, Karai Kasang gaw ndai mauhpa chyeju ni hte woi lakawn ai ngu gaw, shi a tara ni hpe hkan sa hkan nang na matu re, ngu ai hpe ya Israel bau hpe yu na anhte asan sha chye lu ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang tara jaw ai ngu gaw, anhte madat na matu, i, madat shalai kau na matu, na chye na matu sha n rai nga, tara ngu ai gaw hkan na matu re, asan sha re. Dai majaw, ga shagawp laika daw kaba 20, ndai Shakawn Kungdawn laika daw kaba 23 gaw tsun ai i, nye a gawm gaw a kabrat nga li ai, nga. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta, Karai Kasang chyeju kabrat nga na matu ngu gaw, Karai Kasang matsun da ai tara ni hpe hkan sa na matu ra ga ai, ngu ai hpe ya Israel amyu sha ni a labau hpe yu na anhte asan sha mu lu. Ya daw kaba 19 kaw gaw Karai Kasang hpa tsun ai i nga, shingbyi na shara hpe Israel amyu sha ni hpe Karai Kasang matsun ai lam rai nga, shingbyi ai shara nanhte masat ra ai. Ndai shingbyi ai shara, shingbyi ai mare hpe gara hku masat na i, nga yang ya daw kaba 19 kaw hti yu shaloi anhte mu lu. Anhte yawng chye sai hte maren, Lewi amyu sha ni gaw lamu ga n lu ai. Israel amyu sha ni 12 lu ai lamu ga grup grup ra ra gaw, shanhte nga na matu Lewi mare 48 hpe Karai Kasang san da ya. Amyu sha 12 nga ai re majaw, amyu langai gaw Lewi mare mali mali, amyu sha 12 nga yang, mare yawng 48 re ga rai nga ai. Ndai Lewi ni nga ai mare 48 kaw na, mare kru hpe lata la nna, shingbyi ai shara ngu na masan mu. Shingbyi ai shara mare masum gaw, Jordan hka sinpraw de mare masum masat la, sinna de mare masum, mare masum hpe masat, dingdung, ka-ang, dingda, i, dai gaw dinggren re nna nga ra. Tsun yu ga gaw, Israel amyu sha ni, ndai shingbyi ai shara hte aloi ali re na lu sa na matu, amyu masha ni yawng hte ni na matu, i, sinpraw sinna, dingdung dingda, ka-ang yawng kaw Karai Kasang gaw, ni ai hku na masat da jaw ai hpe mu lu. Chyum laika kaw hti yu ai shaloi ya, daw kaba 19 kaw hti yu ai shaloi, ndai shingbyi shara de, mare de sa na matu mung da, lam ni hpe mung atsawm galaw da ra ai, da i. Anhte Israel bau hpe yu ai shaloi, ndai lam ni gaw gade kaba ai i nga yang, anhte pe hkung yang, pe 48, 50 ram dam ai ra. Ya dai ni anhte ga de tsun ga nga yang, tau Naypyidaw kaw na lam zawn re ni hku rai nga, ya American kaw na nga yang freeway zawn re. Tsun yu ga gaw, ndai shingbyi ai mare de aloi ali sha masha lu sa na matu, lam hpe atsawm galaw da ra. Dai sha n-ga shingbyi ai mare gaw gara kaw nga ai, ngu hpe masha ni aloi sha mu lu na matu mung da, lan sung lang gwa i, lam n raw hkan e mung, ndai sai ni i, shi a signboard ni hpe i, madun nna i, masha ni yawng chye na matu, yet shakap da ra ai. Tsun yu ga gaw, mayat tsun ai hte maren, shingbyi ai shara ngu gaw, sa mayu ai ni aloi ali mai sa na matu, yawng chye lu na matu, i, n dut n dang, i, hpa traffic n nga sha n dut n dang mai sa na matu Karai Kasang san da ya hpe mu lu. Dingang shingbyi ai shara mare ngu gaw gade na matu rai, anhte matu hti mat wa shaloi, anhte a sak hkrung lam hta da kalang kalang, n dum shami, n yaw shada sha, i, masha a asak hpe sat kau hkrum ai, i, aten ni du wa chye ai da. Chyum laika gaw shi gaw ga shadawn jaw ai. Nam de manang lahkawng hpun hta sa ai da, hpun kran let n dum shami nwa tat re nna manang wa hpe hkra, hkra re nna ndai nwa hkra ai a marang e manang wa si htum ai i, ai byin mat wa yang da i, mayat na ndai nwa tat ai wa, tat dat ai wa gaw kaja sat yu na n rai nga ai i, n dum shami, yaw shada ai lam n nga sha, masha a asak hpe hkra sai re majaw, shi bai wa ra gaw asak rai nga ai. Rai timung da, Chyum laika gaw, n dawng ai myit hte n nye ai majaw, shi gaw ndai si ai asak kaw na lawt na matu, i, mayat n dum shami shut mat ai masha wa, si ai asak kaw na lawt na matu, i, mayat nwa hkra na si mat ai amyu ni chye na, shi hpe kalang ta matai htang ai lam hpe n hkrum na matu, i, ndai mayat masat ta ai, shingbyi ai mare de hprawng shang ra ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang gaw shingbyi ai shara mare masat ai ngu gaw, yaw shada lam lahkawng nga ga rai nga. Langai gaw matai htang ai kaw na lawt na matu, lahkawng gaw tengman ai tara jawat ai hpe lu la na matu, ngu ai yaw shada lam lahkawng nga. Yaw shada lam lahkawng nga. Ya tsun dai hte maren, shingbyi ai shara ngu gaw, Israel amyu sha ni a matu sha n re, shanhte hte rau nga nga ai laga amyu sha ni kadai mung mai shang ai dai de. Ndai ni gaw, ndai mare de hprawng shang nna, gade du hkra shim lamai rai ta, nga yang da, ndai mare kaw shanhte hpe tara je wat ai hkinjawng kaba wa si ai aten du hkra, ndai mare kaw grai shim ai lum ai hku na lu nga ai da. Rai timung, ndai hkinjawng wa si ngut ai hpang gaw, shanhte mare de bai shanhte wa ra. Tsun yu ga gaw, shingbyi ai shara masat ai gaw, anhte matai taw hkrum na hpe tsang nna anhte lu sa shingbyi ai. Rai timung, kantat chet nga, i, shi na ndai limit nga ga rai nga, gara aten du hkra sha anhte shing mai rai nga yang, ndai kaw nga ai hkinjawng wa, asak galu ai aten du hkra sha re, si yang, anhte a shing lamai mung mat sai. Chyum laika gaw dai hku ka nga. Ya dai ni anhte hpa de bung ai i nga, kalang kalang anhte shiga hkan e na na ra i. Taw, ndai hpyen asuya up hkang ai mungdan ni, communist up hkang ai mungdan ni, n hkru ai asuya up hkang ai mungdan ni, ndai gaw, ndai mungdan ni, ndai asuya ni bai gumlang ai ni, shanhte asak lawt na matu, ndai makau kaw nga ai, i, American ndai tanyung ni hte kagat shang ai, British tanyung ni hte kagat shang na i, shim lum lam hpyi la. Ya, dai ni anhte yawng mung rai nga, i, Myanmar kaw na hprawng pru na, Malaysia kaw na, American kaw nga na matu anhte shim lum lam hpyi la ai, American ni gaw anhte hpe nga na matu shara jaw ai, i, shim lum lam jaw ai ga rai nga, shim lum lam jaw ai. Dai hte maren sha rai, rai timung, mayat tsun ai hte maren, anhte gade ram shim lum ai rai. Mayat hkinjawng wa si ai ten gaw shim ai da, shim ai da. Ya dai ni anhte ga shaka ningnan prat de du wa shaloi, Madu Yesu Hkristu a prat de du wa shaloi, anhte myit kaw na kalang kalang hpa yaw shada ai lam n nga ting, manang wa hpe n kaja ai hku mu kau ai, n kaja ai hku myit kau ai, n gup ga hku na gaw n tsun ai, lata lailen hku na gaw n galaw ai, n dum shami myit hkrup ai lam ni, i, dum ai lam ni, i, tsun kau hkrup ai lam ni mung nga chye. Ga shaka ningnan tara hku na gaw, myit kaw shut ai gaw, asak hkra de maren sha rai nga. Shinggan kaw tat dut shut jang, Shingbyi ai shara nga ai zawn, dai ni anhte myit masin kaw shut yang mung, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe shingbyi ai shara jaw da, Karai Kasang a shim lum ai chyeju npu kaw rai nga. Rai timung, dai shim lum ai chyeju baw anhte gade ram du ga shim lum ai rai i? Prat tup shim lum ai chyeju hpe lu la ai. Hpa majaw, anhte hpe shingran jaw ai Madu Yesu Hkristu gaw hkinjawng kaba rai nga ai hte maren, ndai hkinjawng kaba gaw htani htana asak hkrung ai majaw, anhte a shim lum lam mung prat tup lu la ai shara re. Dai ni anhte i asak hkrung ai aten hta mayak manghkang ni law law nga na re, i hkrung matup ai lam langai hte langai n bung ai, jam jau ai lam langai hte lam n bung ai, rai timung, anhte asan sha chye na ram, ra lam gaw, dai ni anhte Karai Kasang a singkaw npu kaw nga ai, shim lum ai lam lu la ai ngu gaw, gade yak ai lam rai timung, anhte gaw htani htana na matu re, galoi mung shim nga ai i, ya gade jam jau rai timung, ngai gaw shim lum ai chyeju npu kaw nga taw re majaw, ndai jam jau ai lam a marang e ngai hkrat sum na lam n nga, ngai hpe shim lum ai chyeju jaw da ai Madu nga ai. Mayak manghkang a marang e ngai gaw hpang de hting num nat wa na lam n nga, hpa majaw, ngai gaw htani htana shim lum ai chyeju hpe jaw da ai Madu hte rau rai nga ai. Dai ni anhte lu la ai shim lum ai shara ngu gaw, htani htana na matu re. Dai majaw, hpaji ninghkring ni tsun ai gaw, shim lum ai i ngu gaw, myit masin kaw seng ai. Myit masin shim lum ai hpe lu la yang she, i, masha shim lum ai re, da, i, gade shim ai shara, i, gade wang kaba, gade mi kumda ting myit masin shim lum ai lam n nga yang, dai masha gaw hkrit ai, n lu yup ai, i, galoi mung tsang ai myit hte asak hkrung ra ai, nga dai hku tsun ai. Chyum laika gaw yu shaloi mung, anhte Dawid hkawhkam a asak prat hta, i ya shi a pyan jau wa num hte shut ai. Rai timung, shi gaw hkawhkam rai nga. Hkawhkam re ai majaw, gade a hpyen n hkrit ra ai, shi hpe kadai n mai hkra, i, shi nga ai sha mung, hkawhkam htingnu kaw re ai majaw, kadai mung shi hpe shi asak sak gyam na shi n tsang ra. Rai nna, Dawid hkawhkam hpa tsun ai i, Shakawn Kungdawn laika gaw, Karai Kasang e, da, ngai hpe hkye hkrang la e, ngu ai gaw, masha hku na gaw shim nga ai, hkawhkam rai nga ai, rai timung, myit masin n shim ai re ai majaw, Karai Kasang e, da, ngai hpe hkye la rit. E tsun yu ga gaw, dai ni anhte shim lum lam lu la ai, ngu gaw, myit masin shim lum lam re, dai hpe kadai jaw lu n ta? Nye tsun lai, Chyum laika gaw tsun nga, Madu Yesu Hkristu, hkyi ba ai ni, hkrit tsang ai kawsi hpang gara ni ngai kaw wa rit, ngai nanhte hpe ban sa na, shim lum ai chyeju ngai jaw na. Dai majaw, dai ni anhte a prat tup lu la na, Karai Kasang jaw ai shim lum lam chyeju npu de, anhte lam nmaw hku na n gat shang ra, i, anhte gara kaw nga ai ngu na anhte n tam ra, anhte myit masin hte hprawng shang ra ai shara re, myit masin majing hte anhte sit shang ai rai yang, ndai shingbyi ai shara de anhte du na re, hkam la lu na re, ngu na dai hku chye na mai nga. Ya ndai hpe matut hti ai shaloi, ndai shim lum ai mare de hprawng shang wa ai rai sa, i, n dum shami masha sat kau hkrup ai ni, ndai masha ni hpe kadai ni jeyang ai rai, ngu Chyum laika kaw yu ai shaloi, Lewi mare ni rai nga, i, hkinjawng ni mung yawng Lewi amyu kaw na, i, hkinjawng galaw ni rai nga, Lewi amyu ni kaw na asak kaba ai ni gaw da, ndai hprawng shang wa ai ni hpe tara je wat ai lam hpe galaw ai da, shanhte gaw tara agyi hku na woi awn ai da. Dai zawn anhte myit yu na lam nga ai, dai ni anhte mara lu ni hpe tara agyi tai Lewi ni gaw, shanhte nan gaw tara ai masha ni gaw re kun? Myit yu na lam rai nga. Ya dai ni anhte Lewi amyu ni, i, kalang kalang dai ni anhte magam gun ni hpe mung, ndai ni gaw Lewi aru arat ni rai nga ai, nga i. Lewi nga yang, grai san seng sai, i, grai dinghpring sai, ngu na dai hku anhte aloi sha dai hku chye na ma. Rai timung, kaja wa Lewi ni dinghpring ai ni re i, tara rap ra ai ni re i, Chyum laika gaw yu shaloi n rai nga. I lai wa sai, manga ning anhte npawt nhpang laika hkaja mat wa sai, anhte mu sai. Npawt nhpang laika daw kaba 34 kaw, Yaku na kasha ni kaw na, Simun hte Lewi, i, shanhte a kajan, ndai Dina hpe, i, makau grup yin kaw na kaga amyu ni, tsawra nna roi rip ai rai nga, rau yup kau ai. Dai hpe ndai kahpu yan rai nga ai Simun hte Lewi gaw da, shanhte a kajan hpe shawa num hku na rai re ngu na pawt ai majaw, ndai mare masha ni mahkra hpe sat kau ai, arung arai ni mahkra hpe wan jahkru ai, shanhte la mayu hpe la gaw, ladu lai matai htang ai lam hpe galaw ai da. Dai majaw shanhte a kawa Yaku gaw hpa tsun ai i, nga yang, Simun hte Lewi hpe hpa tsun ai nga, e, nan lahkawng lang ai nhtu gaw da, n hkru n shawk nga ai da. Nan lahkawng pawt ai masin pawt ai lam gaw ja nga ai da. Nan lahkawng n-yun bu ai lam gaw mazut ai da. Dai majaw nan lahkawng gaw dagam dala hkrum na re da. Kawa tsun ai ga. Dai majaw kawa gaw hpa tsun ai, dai majaw da, nan lahkawng hpe Yuda hte Israel amyu sha ni kaw na garan kau na re. Ndai amyu sha ni a lapran hta ngai shabra kau na re. Ya na Chyum laika kaw mu lu, Lewi ni lamu ga n lu ai. Israel amyu sha ni a lapran hta mare 48 garan nna nga ra, dagam dala hkrum ai lam rai nga. Rai timung, ya anhte yu ai shaloi, dagam dala hkrum ai Lewi, Karai Kasang gaw shi a san seng dik htum ai htingnu hta jai lang na matu bai lata la ai hpe mu lu. Lata la ai hpe mu lu. Dai hpe yu yang, anhte hpa chye na mai ai i, nga yang, dai ni, Lewi amyu ni dinghpring ai san seng ai ngu gaw, shanhte dinghpring san seng na Karai Kasang lata la ai n rai nga, Karai Kasang lata la ai majaw san seng ai, dinghpring ai, ngu ai chyeju hpe lu la. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang lata la ai, Karai Kasang jai lang ai hpe anhte yin la na matu sha ahkyak ai. Amen, yes, ngu na anhte hkap la na matu sha ahkyak ai. Nga mai lam mahkra gaw Karai Kasang jahpring tsup ya ai. Dai majaw, anhte Roma laika daw kaba 4 daw kaji 5 hta hpa ga ai, tara tawt la ai ni hpe da, dinghpring lu shangun ai Madu hpe, anhte zawn re ai ni, tara tawt la ai ni hpe, dinghpring lu shangun ai Madu hpe da, kamsham nga ai wa gaw da, shi a kamsham ai hpe gaw dinghpring ai ngu ya wu ai. Tinang shakut na dinghpring wa n rai nga, ndai dinghpring shangun ai Madu a marang e anhte gaw dinghpring ai ngu ai chyeju hpe lu la ai, ngu lachyum rit. Dai majaw Karai Kasang a man hta Lewi ni tara agyi tai, Lewi ni san seng ai htingnu kaw magam gun lu ai, hpa rai dum shara n nga. Karai Kasang jai lang ai a marang e rai nga ai. Dai hte maren sha re, dai ni anhte Karai Kasang a amu magam hta gun ai, nang gaw hpung up, nang gaw hpung tau, nang gaw ningbaw, nang gaw amu madu, nang gaw kadai hpa galaw ai, shada da anhte hpa shakawng na lam, gawng na lam, shingjawng na lam n nga. Hpa majaw, anhte byin na n rai nga, Karai Kasang e anhte n ging dan ai rai timung, Karai Kasang shagying shadan la ai majaw sha re, ngu ai hpe asan sha chye na na ahkyak. Dai majaw Karai Kasang a shingbyi ai shara, Karai Kasang a singkaw npu kaw asak hkrung ai aten hta, anhte shada da shingjawng na lam, gawng hkat na lam n nga ai. Dai hku chye na mai. Lai sai aten hta, anhte Chyum jawng lung ai shaloi, galoi mung la tsun tsun ai ga langai nga i. Chyum jawng ngu gaw i, sagu ni sa mahkawng nna Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe sharin ai shara ngu nna, Chyum jawng sa ai wa nga i, Chyum jawng kaw du yang gaw yawng, sharaw chyu she rai nga ai, nga i, grai jaw ai ga rai nga ai. Chyum jawng du ai ni yawng sharaw chyu re, rai timung, ndai sharaw ni Karai Kasang a jai lang ai hpe hkrum yang, sagu tai wa, dai re. Dai majaw ya, dai ni Lewi ni gade n hkru ai masha rai timung, Karai Kasang jai lang ai a marang e san seng ai htingnu kaw magam gun lu ai. I dai ni anhte hpung up kaw na hkawt, sharaw rai nga, i lai wa sai ten gaw, sharaw pyi sharaw kaba i, kadai gaw nau n chye grai madang tsaw ai sharaw rai nga, rai timung, Karai Kasang jai lang dat yang, Karai Kasang a htingnu kaw sagu ni hpe rem ai. I nanhte akyu hpyi yang lawm lawm le, sagu rem tai, sagu rem wa nga i, Karai Kasang jai lang a marang e, tsun yu ga gaw, Karai Kasang a htingbut htingra, Karai Kasang a shim lum ai chyeju npu gaw, anhte shada da hpa gawng na lam n nga ai. Dai hpe chye na ra. Matut na Karai Kasang gaw Lewi ni hpe tara jeyang ai shun ai sha n ga ai. Tara jeyang ai lam hta da, nanhte tara rap ra hku na jeyang lu na matu, sakse langai sha nga yang gaw, n mai hkap la. Nanhte myi chyaw mu ai sakse n law dum lahkawng masum rai ra ai da. Lahkawng masum nga yang she, Ndai hpe jaw ai, n jaw ai ngu na nanhte mai dawdan ai. Dawdan ai shaloi mung, i Myen ga hku nga yang, ပြစ်မှုနဲ့ ပြစ်ဒဏ် ညီမျှရမယ်။ Ladu lai madai dang ai hku na mara n mai jaw ai. I mara hte dam, i rau rai ra ai. Dai majaw Karai Kasang gaw hpa tsun ai, myi langai na matu myi langai, wa langai na matu wa langai sha rai ra ai. Nkau mi gaw, nanhte Karai Kasang gaw, tsawra ai Karai Kasang re, myit galu ai Karai Kasang re, n gaw n ngoi ai, myit rawng ai Karai Kasang re, gara hku re na, myi langai na matu myi langai, wa langai na matu wa langai ngu na tsun ai rai. Karai Kasang gaw masha na myit hpe chye na nga. Anhte masha ni na myit gaw, tinang a myi wa langai sa shadaw kau wa hpe, masha na wa langai hpang lata na kadai n shadaw taw, wa yawng hpe, i, agrawp kau mayu. Dai hku sha rai nga, myi langai sa hkra masha hpe, nga manga, i, hku ni yawng hpe bai hpa byin ai. Waw kau mayu. Masha matai htang ai lam gaw, ladu lai, matai n htang na matu Karai Kasang gaw tau chye re majaw, wa langai rai yang, wa langai sha matai htang ai. ပြစ်မှုနဲ့ ပြစ်ဒဏ်, i, maren rai hkra Karai Kasang gaw masat ya ai hpe mu lu ai. Ya dai ni anhte myi gaw jaw jaw mu ai. Israel mungdan, shanhte hpe Hamas ni sa gasat ai jaw nga ai masha hkying 10,000 mat ai, maroi nni na zawn gaw rai nga ai. Rai timung, ya dai ni shanhte hpe nhtang gasat ai Palestine ni mun masum ram si mat sai. Tsun yu ga gaw, masha a myit gaw tinang hpe langai ram hkra yang, mai byin ai daram, i masha hpe bai matai htang na, ngu ai myit rawng ai. Dai hku n byin na matu Karai Kasang gaw matai htang ai dam jaw ai shaloi mung, nanhte, i, ladu lai n jaw na matu Karai Kasang gaw masat ya ai. Ya dai ni, anhte mungkan ga ntsa sak hkrung ai aten hta, i, kalang kalang anhte n dum shamyim mara tawt lai ai, i, htawng kata kaw masha law law nga, i, dai ni hpe anhte gara hku na shanhte a asak prat hpe bai, i, ndai gaw gap shangun ai rai, galai shai wa na matu anhte, i, shanhte hpe bai galai shai, gara hku bai bai ပြုပြင် ai rai nga ai, shanhte hte ging dan ai, ari dam jaw nna bai, hkam shangun nna bai, shanhte a aprat hpe bai anhte gaw gap ya. I dai majaw American kaw gaw kadai mung, ndai shara hpe htawng n nga i, correction center nga i, masha hpe, nang shut ai mara hte maren, nang dai kaw dam bai hkam na, tinang hkai tinang bai gaw gap la, gaw gap la. Shut ai hte maren, dam jaw ai, dam hte masha hpe gaw gap la. Ya dai ni anhte Karai Kasang a shim lum ai shara kaw nga ai ni a asak prat gaw, anhte mung n shut ai rai nga, n shut ai masha langai mung n nga ai, Madu Yesu Hkristu tsun ai, na hpunau wa hpe pawt ai wa, nang jeyang ging ai wa re, na hpunau wa hpe matsa ai wa, hpunau wa hpe n dawng ai wa, ngarai wan hte ging ai, da, si ari hte ging ai nga rai nga. I dai ni anhte mahkra mung si ari hte ging ai chyu re. Rai timung, Karai Kasang a shim lum ai chyeju npu kaw gaw, anhte shut ai mara hpe Karai Kasang gaw dam jaw na bai, anhte hpe bai galai shai shangun ai lam n re. Dai hta grau ai Madu Yesu Hkristu a mara raw dat ai hku na anhte hpe bai kashin kamun ya ai, bai ပြုပြင် pyi de, correction galaw ya ai, ngu hpe mu lu. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a shim lum ai chyeju npu kaw nga ai, Karai Kasang a kashu kasha ni, nang ngai hpang matsa a zawn, ngai bai matsa na, nang ngai hpang n kaja a tsun yang, ngai bai n kaja a tsun na, ngai katut sha a zawn, nang bai katut sha na re. Dai zawn re hte shada da gaw gap ai baw shara n re ai. Manang wa shut ai mara hpe, mara raw dat kau ai hku na bai, shada da gaw gap la ra ai shara re. Dai majaw, Lewi ni hpe n hkru ai rai timung, Karai Kasang gaw tara agyi shara tawn ai. Hpa majaw, Lewi ni chye nga ai, shanhte gaw dagam hkrum ai amyu ni re, rai timung, dai mara hpe Karai Kasang dat la kau na mauhpa tsatsaw ya ai, ngu hpe Lewi ni myit kaw hkam sha ai. Dai hte maren, ya shanhte hpang de hprawng shang wa ai ni hpe mung, shanhte hpe bai jeyang shangun ai. Hpa majaw, aw, anhte mung ging dan na n rai nga ai. Karai Kasang e jai lang ai majaw sha ya, dai zawn e ahkaw ahkang bai lu ai. Ya gawng kya nna hprawng shang wa ai masha hpe mung, shanhte gara hku bai jeyang na, ngu ai hpe shanhte chye hkam sha. Tsun yu ga gaw, anhte a asak hkrung lam hta, tinang hkrum katut ga yang she, manang wa hpe hkam sha lam hpe chye na, Myen hku nga yang, ကိုယ်တိုင်ခံစားဖူးမှ ကိုယ်ချင်းစာစိတ် ဆိုတာရှိတယ်။ Dai rai nga. Dai majaw, anhte a asak hkrung lam hta kalang kalang n dum shamyi, grai yak hkak ai lam ni, kajawng ai zawn ai lam ni anhte hkrum hkra, Hpa majaw Karai Kasang grai hpang shabyin ai kun? Ndai lam hpe yu yang asan sha rai nga, manang wa byin wa yang, nang chye hkam sha chye na matu, Karai Kasang shabyin ai lam re, ngu hpe chye na mai. Dai majaw Ehpesu laika daw kaba 4, 32 gaw, ngai hti na hpung dim na nngai. Gara hku tsun ai i nga, dai ni anhte Karai Kasang a shingbyi ai shara kaw nga ai kashu kasha ni hpe, Karai Kasang gaw da, Hkristu hta e nanhte a mara raw dat kau ya manit dai hte maren, nanhte mung shada da mara raw dat kau mu ga. Asan sha rai nga. Karai Kasang a mara raw dat kau ai hpe gaw anhte hkam la mayu ai, manang wa mara hpe gaw anhte n kam raw dat kau, n mai da, shingbyi ai shara npu gaw. Karai Kasang mara raw dat kau mai hpe anhte hkam la lu ai zawn, anhte mung manang wa a mara hpe raw dat kau ai hku na, manang wa a asak prat hpe gaw gap jaw ra ai da, shada da shading sharai ra ai. Ya ndai 2000 ning hkan e rai sa kun, 2016 ning ndai de nhtawt wa shi shaloi i, 15 ning hkan e rai na re. Ndai mabyin langai tsun na i hpung dim yu. Ndai gaw hpa rai i nga yang, jawng lung taw ai hkying rai nga, anhte yawng chye hte maren ngai mung maw ka gau sha na she, jawng lung ai rai nga, laika hti na aten n nga i, assignment galaw na aten n nga. Lani mi dan dai nye professor wa assignment grai jaw dat ai. Ngai mung shakut gaw grai galaw yu ai. Gade shakut timung, shi ju dik du ai aten gaw ngai gara hku n mai ngut ai hpe ngai chye mat wa. Dai subject gaw, kaja wa gaw grai ahkyak ai gaw n rai nga. Rai timung, ndai n ngut jang, janmau n mai lu ai. Ahkyak ai gaw n re ai, n ahkyak ai kun yang mung ahkyak ai. Dai majaw ngai gade galaw ting gara hku mung n ngut jang she, n byin sai, nye professor wa hpe ngai tsun na re, ngu na hpang shaning ai jawng de sa. Ngai shakut gaw grai shakut yu, gara hku shana tup n yup na, gara hku galaw timung, ngai gara hku aten n dep sai. Ngai hpang ndai assignment hpe sha gaw, ngai hpang pass jaw ya rit, ngu na tsun ai shaloi, shi hpa tsun ai. E da, ya nang hpe ngai pass jaw dat na da. Lani mi nang ngai na shara kaw du wa shaloi mung, masha ni hpe dai hku chye na u. Dai ni anhte a asak prat gaw dai rai nga. Karai Kasang a mara raw dat ai hpe hkrum ai. Anhte mung shada da mara raw dat ai hku na, gaw gap la ra ai. Anhte hpe e, grai kaja ai mungga hte e, n-gun